بسم الله الرحمن الرحيم ويورس السلام عليڪم دوستو اڄ مون سان شهزادي گڏ آهي پنهنجو ان کان اسان ڪجهه ڪاٽن جي باري ۾ پڇنداسين ته شهزادي have you know about cotton plant? Yes, I know very well about cotton plant. What are the requirement of cotton plant about nutrition? Baba Sain, first of all, thank you so much for selecting me as an answerable person for your question. So, if we talk about the nutritional requirement for cotton plant, it's a good question because today for the good production of crop, we should know about the nutritional requirement of our crops, especially about wheat and cotton. So, if I talk about the major nutrients that are most required for the good production of crop, there is nitrogen, there is phosphorus and potassium. And beside these nutrients, calcium, zinc, magnesium, cobalt, these are also kind of minor nutrients that are required. But the major role is played by nitrogen. Nitrogen have a good effect on plants' growth. First of all, its major importance in the crop is for the good and strong growth of plant, the flexibility of stems and flowering of plant mostly depend on nitrogen. So nitrogen is one of the essential nutrients. But if we talk about the over and increase supplement of nitrogen to the plants, it is harmful as well. How it is harmful? Because in some cases, if we are giving much more quantity of nitrogen, it may lead to the falling of plant. The stem become delicate. It can't support the fruiting and flowering of a plant. So اهو پاڻ ڏٺو به هوندو ڪراپ ۾ ته ڪجهه سيزنل جيڪو آهي سو پلانٽس ۾ ائين ٿيندو آهي ته پلانٽس جهڪي ويندا آهن، انهن جي اسٽيم ٿوري سي ڊيليڪيٽ ٿي ويندي آهي، اها سپورٽ نه ڪري سگهندي آهي فروٽنگ باڊيز کي. ته اهو به هڪڙو سمپٽم آهي ته شايد زمين ۾ نائٽروجن جي سپليمينٽ زياده ٿي وئي آهي. ان کي اوورڪم ڪرڻ گهرجي پئي. پوءِ اهي نائٽروجن جا ئي ڪجهه اوور جيڪو سپليمينٽ جا سمپٽمز آهن. But it have a good effect. And beside these, I think we should also talk about the texture of soil. It is much more important. If we talk about nutrients in soil, so we have to talk about texture of soil as well, because جيڪي پنهنجي soil هوندي آهي اها sometime واري واري soil هوندي آهي، ڪنهن soil ۾ sandy soil, sandy soil. Sandy soil and ڪا soil اهڙي هوندي آهي جيڪا پٿريلي هوندي آهي، ان ۾ ڪجهه rocks هوندا آهن، fine granules هوندا آهن، سلٽ وغيره. انهن سڀني جي مقدار به soil ۾ پاڻ کي ڏسڻي پوندي آهي، انهي تي ڊپينڊ ڪندي آهي هڪڙي پلانٽ جي good production. صحيح ڳالهه. ته اهو سڀ نيوٽرينٽس جي اگر ميجرلي ڳالهه ڪجي ته 4-5 تي پاڻ ڏي ميجر نيوٽرينٽ آهن، نائٽروجن، فاسفورس، اهو ميگنيشيم ٿي ويو، تنهن کان علاوه پوٽيشيم ٿي ويو، فاسفيٽ ٿي ويو، ايلومينيم ٿي ويو، جيڪي پنهنجي سنٿيٽڪ فرٽيلائزرس ۾ به موجود آهن. بٽ نيچرلي اگر جيڪي سوائل ۾ موجود آهن ته اها توهان جي سوائل ۾ هڪڙي پلس ڪوالٽي آهي. ته جيڪي سنٿيٽڪ فرٽيلائزرس آهن اهي به ان ڪمي کي پوري ڪري سگهن ٿا اگر جي توهان کي سٺي فرٽيلائزرس کي يوز ڪيو پيا ته. So this was my message. Thank you, thank you. Thank you so much.